Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 19 tarík Februari 2021. Pawar kontrol goijjé dé aziya uzu uzu 19 din. Aijjó honókkan pablik nuksanit baade faidat nái. Zará farbi aró perecani óiye dé. Zetodin foijjonto sorkar, militeri zin sorkar, militeri sorkar, fulic sorkar zibá táke, decóttar zetodin bálai goré, etodin bálai óde. Hítara zetodin mazé burai cúru gorí de ar bálai cúru noó. Kiyá, tará kanun zane, kanun kros gorái baade tará óse de. To kanun kros goijjós de, en hoó de. Téile aij foijjonto decóttattí honókkan laf óiye de yían nái. Nombor 1. Cúru goijjé hórtal hé óite, aij foijjonto hórtal gorát asé, asé. Kene CDM loukcá muen hoór, kene en hoór, kene on hoór. Ek ek zagar mazé ek ek dóilla gorí loukcá gorér, hoói udda no fare. Cainar sorkare ti Cainar militeri golaiyé dé hín embasittu fusár goijjér ar ki hoiyé dé, hoódde ki hín pablik ókkole teknik zin niki de asé dec sola fore de, kompiutar wagaira ókkole eri di felaiyé, hórtal goríbolla CDM mazé neeli giyói de. Dec sola fore de, decót zorurot lage de, endilla de asé cis ókkole eri diyóre, eri diyóre zar zar gáte to hórtalot giyói, héçe manúic gola foijjé de, héçe ham goríbolla. Oçé Allah no, decór nuksan goríbolla no. Diyé né gúrai? Militeri duniyai agagura, militeri bodoli zagói de hoói fare bekkúne. Militeri lori zagói de hoói fare. Dhoóñr guare fodot de. Hoói fare de hétallai, híbare fodot di no fare fán, híbar sikiuritilla bóli baáttu manúic ainné. Maincóre buzáite ki buzái diyé? Hóde tuáñra, iín hóde maincé ofis adalot eri diyóre, CDM loukcá goitto giyói, sendafra goitto giyói, hórtal goitto giyói, rut bondi goitto giyói, eçé hóde beggún faa di de hétalla, toi zaga hínor mazé manúic thiya gorai de. Furai giyói né? Dui lombor. Manúic, Bormar manúic endilla gorib de, yá tin lombor soler de, endilla gorib de, ze gorifor mazé hoito raa nái, no? Gorifor mazé hoito raa nái, héndilla gorib. 5 din boi hái fare fán, hédun thiya nái. Asé de ítattu dhabulu mabulu besiyóre ebbere, kurul futti leçer feçer, nai de híte wokto yá moredde. Beci manúic wokto loi moredde asé. Woktore thana kesa goredde. Kene azinnar goi bein ói zargoi, beinnar goi dui ói zargoi héndilla. Tóile hórtal goredde hítarar hín honnín akseriyot manúic hín. Cén tare lumiyo ezzon udda nai, eçe bútore beci issá manúic akseriyot. Honnín gorib. Hítarar fóti hontará asé dé, hítararé bái hoóinna dé, sui hoóinna ziín asé, ziín niki decór raijjonitire, dase chenjing gorí raikké, híinoré dase suan dórai aijjé manúic híin loiyóre ítara bol goré dé. Manúic ziín híinla pretu ludu hodún endilla híin loiyóre ítara rajniti kéla dé, ítara bol goré dé. Te hítara iyé ítararé berai dóri loi maçót lami roiyé dé. Híin asé dé, ziín hodún, dase cén tare mikká honór dóilla, fridom loukcá guañga zaráttu asé, ítara no, ítara zar zar rumor mazé te ise ise nize. Tóile sair lombor, e foijjonto ekkán ítarare, militerire kiccú kontrol gorí faijjé dé nái, decótte iye 19 din goríyore, mogor taráttu uite gúm ói zargói, ite añzi zargói, ite añzi zargói, uite añzi zargói, untu fañs zon añzi zargói, untu tin zon añzi zargói, untu mari matá façi der, untu mari, untu jeolottu manúic hodún eri der. Híine zaiyóre gór dórai der, híinore decótte iye fulicore biccác no gorer, híinore manúic híin dóri faille yó de asé fulicore gosái di no fare, dhorar, toi, digile abbaró eri di felaibó, ítara ta abbaró goraibó, ar de asé honókkan bola musibot óile fulicore dhakile no aiyé, ítarare na honikka zaito de, hórtal gorer de, intu loitto de, na yíantu de asé age zaito de, na fisé zaito de. Óretal gorát táko. Kintu óretal báñgi gile goi, onti góttu ezzon aái zagói. Endila woktót mazé, macállah, Rohingyaye abbar cúru goijjé tinol dahá. Abbar cúru goijjé tinol dahá. Tinol dahá abbare cúru goijjé. Rohingyattú ekkán buzí faron accíl, guñça koumtiyattú ekkán buzí faron accíl, ki en hoilé, ehón ze obosta Bormar militariye decóittar uore solar, decóitta híine, bekkíne miliyóre Rohingya zatoré haçi diyé de yían buzí faron accíl. Rohingyattú ekkán yían buzón accíl de, Bormar decóitta 135 zat din asé, iín bekkíne miliyóre haitté de, militari háillaga buddí no. Rohingyare haitté de eçé. Ítara sual goittó bóli faitto. Ítarattú sual goríbolla házaró opcon accíl. Lekin honikiyé sual no goré. Ki goijjé de bana? Haitté de yían kuwais. Koóñre. Haitté de yían gom óiye en hoiyé de. Rohingyare 145 zatottú 35 zatot aní Rohingya baade aró dui sairgúa zatoré finic gorí diyóre. Ene Rohingyare ki raikké? Ebbere sifirot, zero pointot loi aiccé. Zero pointot ainné de foijjonto, toó foijjonto Rohingyattú ekin no de cis yían buzí faron accíl cis yíanor. Guñça koumtiyattú buzí faron accíl. Zara militarire saport gorér taráttu, zara NLD re saport gorér taráttu, ya Daw Aung San Suu Kyi re saport gorók, NLD re saport gorók, zare zitai diba, goríba goró, hotá uggúa. Mogore saport goródde, Bormare saport goródde. Hotá uggúa. Héçe, ikkátte ikká salon di bát háiyo né, hotá salonor zaga salon. Salon en hoilé oloid, moris, nun, mosola, bekkín goillé deccí bát. Bát háiyo de né, bát ki di háiyo, hotá salon di. Fusár gorá no foré de, salonor mazé nun hodún diya foré, moris hodún diye, salon hodún, oloid hodún, torkari keén diye, fiyañs keén diye, fusár no foré, salon, salon. Ya masór salon, ya gustór salon, ya NLD r salon, ya militarir salon. Militarire faát diya gañçiyóre faát dók, ya NLD re gañçiyóre faát dók. Dec íba mazé faát diye de salon, salon. Inti ek camil loiyóre, tinole ek camil mariyóre tuáñre hoódde. Buzí faron accíl de guñça koumtiyattú. 135 zatottú, 45 zatottú, 46 zatottú de asé añáráre, 135 zatot aní añáráre bair gorí diyé de, híyan monot uçíle mottor lamattú bai uçón accíl. Eén keén goilló ya. Lekin uite gorí no fare honte. Zetar bái uggúa Rengun asé, híte baár oñl dahár soótun. Zete oñl daháiye ítar bái Rengun. Uite ar uggúa zetar oñl daháiye hítar baf Rengun. Zetar oñl daháiye hítar gór diyan, Rengun ma gór diyan loi raikké ítar namor mazé. Héndilla héndilla soó beggín beci issá. Uite dahái no fare zar maa baf Arkanot. Ó bazi mor bái boinain de fici felaibó. Mui keéngorí daháim, mor dile de bordac no goré, eçé de dór fora mottí. Uite dahái no farer, lekin uite dahái farer de hone? Ze Rengun. Kiyólla? Buzíso, kiyólla yián. Rohingyattu aró buzí fare na cílle, guñça koumtiyare, añára yó thair onsa, Rohingya thair onsa en hoilé mottor, Rohingya decóitta, decóitta en hoilé mottor, dase guñça decóitta thiyaiye en hoilé ezzon hoilé ezzon enguri enguri hoijja de, Aung San Suu Kyi hoite cúru gorí, U Min hoite, Raza Tamada hoite cúru gorí, military hoite cúru gorí, ezzon hoilé ezzon hoijja de. Rohingyar babote honó ekkán kessú ekkán duniyaiye saf dók, Rohingyaye saf dók, feñc gorí uçé. Feñc gorí uçé. Ei cis yiánoré Rohingya buzí faron accíl, Rohingyattu. Eén óile tará tará hoijja ebbe decór mazé kanun bodole, ruzu goré, lamba goré, baiththá goré, héinla goré. Rohingyar babote honó hotá aiccé mottor beggín fóñti maiti uiththé. Hoijja dibolla fóñti thiyai giyói. Yiáno buzí faron mal ekkán point. Há, yiáno tó buzí no fare bóle arekkán point asé. Eén óile tarár boitta tará hoijja, gom, surotot eddeccit hár, yá eddeccit nahár, kiyóre kiyé gail der, kiyóre ain kiyé dei no farer, itar ainor hotá uite hoór, uitar ubuddhir hotá uite hoór, no? Militariye manúic maijjé de yián ICC, ICC mazé zetót bisar diyé mottor. Aung San Suu Kyi ye militarire dhál diyóre ósiyóre aiccé. Ze Aung San Suu Kyi re maincé support gorér. Aung San Suu Kyi, ICJ mazé zaiyóre maincé tú gorí sép felaiyé dé. Hé Aung San Suu Kyi ye military re dhál di aiccé. Military re ki hoiyé dé? Kanun yíanoré reject gora zouk. Honnán, Rohingyar ze mamala yían eçé tuillé, mamala yíanoré delete gora zouk, yíanoré bon gora zouk. Rohingyare bóle genocide gorón, nosol hótom karwai gorón, nosol hótom gorí félai bóle mari mari óre dahón, koum thíyare de asé military r áta zena gorabon, rape gorabon, zena gorabon, rape gorabon, koum thíyare hótom gorabon. Toi bóle híin kuthot, international kuthot lak kurul thiya hóssa gorí zottór mazé uiththé goi, héçe bisarot giyé ar Aung San Suu hoódde ki, hóde yíanoré kuth yíanor mazé ki gora zouk? Rohingyar mamala yíanoré reject gora zouk, delete gora zouk. Yían mamala aré, mane ki, aré yu gora no zouk. Beggúne fúinno de hotá. Yían buzí óileyo Rohingyattú de asé oñl no tulón accíl. No dahón accíl. Lekin manúic ziíne ehón oñl tulér, manúic híine hé sulat mazé yó ICC, ICJ kuthor mazé no zaibólla, international kuthot no zaibólla bóliyóre, Rohingyar dhoóñr dhoóñr maincé de asé, koumoré buz dil de asé. Héçe bútottú manúic iín uddá. Ehón oñl toñl dahádde iín ó héçe bútore ódode. Pawon goijjá. Ek fote no óile ar ek fote. Bahár surot, yián hodún nizor opinion, onoráttu mone hoódde óile. Taráre buzó, tarár loi hotá hoó, tará oinno koum no, añárar koum. Tuáñra tarár loi hotá hoó, taráre buzó. Taráttu fusár goró, tuáñra ki buzíyoré yián? Tuáñráre buz dedde, buz híin de hono, ítara nizor buz nize open gorédde. Tuáñráre buz dite, buz dite, hoite hoite zodi hedayot fakiya, taráttu fusár goró, taráre buzó, taráre fúno, tarár hotá híin loiyóre duniyar maincóre do, maincé yó buzí souk. Tarár gán gom ódde óile maincé beggúnottú oñl tulá no foribó né? Rohingyare zodi ador goijjé de óile beggúnottú tulá foribó. Iín añárar ducmon no, añárar koumor bútotti. Lekin, de asé, añárar elakat, añárar meçit, añárar zobinot foida no diri, iín oinno oinno zagat zai foida óiye, oinno dóilla culture faiyé, osubida nai, añárar dóil matatto. Añárar dóil matatto. Añárar gaa gaátto. Fusár goró, hotá hoó tarár loi. Kessú óit fare. No hoilé, mone mone mon kala hái guccá óibo, táile hono ham no óibo, tarár loi hotá hoó. Bála óibo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.